Sidabangta mesiteru miloriang mekyangmo. Doctor oma hospital mo mederu. Baide mulaba mejogusi, sidabangta mo memetu, sidabangta memetu, jamme jamme kerek kerek mejogusangmo. Kuniti kere kubar kele roko tene, kuneko lar gusa lar mo teru, namil gusa namil teru nga. Sidi khatna medoktun, madi khatna medoktun, sidi khatna madi khatna ma phurong pe mura ho. Alla, kuneka sidi khatna ma phurong pe, madi khatna ma phurong, yoboge gujong bel ko. Sigi walok phatang ko sikum din nunga mumaye khamnara sego mumaye. Khamnara sego mayel ko. Kobada bangphe ono ko tutuge tumme hang mo mejup sumde. Kul kutumba mo mejup sumde. Kobade bangphe ono jammai. Sor chhimeki kerek mo mejup sumde angko. Kong alla akirora yobola gujong bek bengko. Oke abane melko. Hembong phelle. Andiko khuneko. Ki angko. Kunamse, kunamse angko. Bangphe o hen namme. Ekemen, kongko aniko, anchen, mejogo miura ansar ani chongbong meloriang mo, kwai mo, hajep summa be mo, kwair mo, lunghet summa be mo, kwai mo, lupto summa be. Sangit. Ekele chaine, kwair mo lup midayu, kwair mo hajep tu, kwair mo lung meheru, kwair mo cheme dogu. Cheme dogong ke kyang ko mo. Hemmu mejogo belle. यता सिंगादेखि घुमेर आएको, यता धमरामा आउनुपर्छ, धमरा। हामी समाधि, राई लिम्बूको समाधि कहाँ छ जसले पनि भनेको थियो। त्यो सिंगाको हटियादेखि भित्र पस्नु न। यता देब्रेपट्टि। देब्रेपट्टि। अनि त्यहाँ आएर यता आएर सोध न। सेउती खोला, सेउती खोलाले पूर्व लेपमाङ। सेउती खोलाको पूर्वपट्टि। राजमार्गले उत्तर लेपमाङ, कौना नहरले पश्चिम लेपमाङ। कौया भित्र ओ, चाहिँ खुने युफुङ देलक नेस्र छ, खुनेको युफुङ देलक को नेस्र छ खेला। एन्नाङ थो 2082 साल असोज एन 23 गते भिबाराङ थोको यो आदि लिम्बू नि आदि राई नि को नाम त म त बिर्सेको बिर्सेको गरेँ हो। माउला शोभा, माउला शोभा राई। लामो नाम छ के, त्यही भएर। शोभाको खुनेको एङ्गो हाङपालेले गुजान को सिनी हाङ मेङ्गो खुनेको एन्नाङ थो को खुने यो बोला पुजङ बेगेले खुने एन्नाङ थो को ओ, ओङया 4 किला भित्र ओ, लाजे सिङबुङ खुने कुयुकफुङ कुदेल्लो। एन्नाङ थो को ओ, इङु तेरुले खोसे मेखोसे नि आदाङ बसे। खोसे। केग्र खोसे खोसे नि भगर। कै लाजे सिङबुङ दाङबा। क आङका इनिन लुयोबाङ के बापा के वाइ के ओप्ति आदाङ बसे। ल, केनि भगर एन्नाङ थो 2082 साल 23 गते, असोज 23 गते, भिबार दिनाङ थोको, खुने एन्नाङ थोको, हाङपालेले गुजानेले को, नालिवा गुदेन 5:50, नेस्वाङ एङ्गोको, एन्नाङ थो इङु तेर रहो। इङु।